I un bon atardi na e diferente dosentenan tambe ku ta den e, bo bisa den e balkon ariba ta skuchando e reunion ku ta volge pasobra sigur sigur e ta di interes pa nan komo persona pero tambe den kuadro di nan profeshon i tambe ta bai over di e muchanan ku mayoria di nan tin hopi na nan kurason ku nan stima. Señor Presidente, tur kos e dianan aki ta no tin sèn. No tin sèn òf e sèn ta mal atministrá. Si mi tin shen florin den mi saku, mi yu yega pidi mi, Papa, mi mester di dies florin. Mi ta bis'é, No tin. Mi ta bisti mi sapato, mi ta para na snack i promé bròder mi sa, Ki bo ta bebe? No, Amstel. Mi ta manda rònt bai gol. Mi ta manda rònt bai gol, anto ora mi yega kas, e shen el a bai, anto mi ta bisa, Mi no tin sèn. Mi no tin sèn òf mi sèn ta mal atministrá. Un dosente a bisa mi, anto mi ta bis'é awe aki den, Si boso por saka 400 miyon florin pa hinka den blòki, ainda boso ta bolbe pidi 200 miyon mas pa hinka den blòki, imposibel boso por saka sikiera 40 miyon pa yuda loke ta edukashon di nos yunan, nos yunan. Ta kos pa pensa riba dje. Mi no tin sèn, mi tin sèn òf mi ta atministrá mi sèn, mi prioridatnan ku mi ta pone ta un tiki robes pone. Nos tur tin boka yen ku nos yunan. Nos tin boka yen ku numa enseñansa ta na promé lugá. Nos a pasa un moshon aki den na manera nos koleganan a bisa. Nos a pidi pa no kòrta. 2019, Nota van wijziging, aparte di loke a kòrta kaba, ta bolbe bai kòrta 2.2 miyon mas den enseñansa den e departamento di OCWS. Siendo, awor aki tin petishon, nada kontra señor minister, pa pone 200 miyon èkstra mas pa hospital. Mi ta kere aki den, ayer mi a tende dos kolega usa dos palabra. Señor Elayub a bisa, sali for di nos comfort zone. Ban bira un tiki mas agresivo pa logra loke nos ke logra. Señora Giselle a bisa, think out of the box. Ke men di, nos tin ku think out of the box, sali for di nos comfort zone, bira un tiki mas agresivo pa nos yega na e fondonan pa nos yunan su edukashon, pa e parti ku nos tur tin su boka yen ku ta hopi importante pa nos komunidat. Awe meinta ora mi a lanta mi ta tin un pensamentu, ora mi a mira e infrastruktura di Kòrsou ta wòrdu drechá, anto hopi bia ta sènan ku nos ta haña di Union Europeo ku ta yuda nos ku diferente proyekto. Nos tin departamentonan na Kòrsou ku ta tin kontaktonan konstante ku Union Europeo, ku ta haña sèn, ku ta logra saka sèn No pa infrastruktura di Kòrsou. Nos por hasi esei pa enseñansa. Nos tin no di inventá e wil. E departamento ku tin den Fòrti, ku tin kontakto ku Union Europeo, ku sa kon tin ku hasi pa nos saka e sènan for di Union Europeo pa bin pa infrastruktura, mi ta kere ku departamento di enseñansa mester por hasi uso di nan estudio. Por laki ta mesun kos, pero e kanalnan mester por ta abrí ku nos por haña otro entradanan pa nos por yuda nos enseñansa. Deseo. Di Parlamento ta un mocion. Mi colega cu a bay mi dilanti a cabi splica cuanto cos nos ta pidi den e mocion. Pero realidad financiero ta pone cu ta pone ta corta, pero tristu ta cu caminda ta corta mas tanto. Awor aki si nos wak e bosparingnan tabata den SOW y cu e Ministerio di Enseñansa. Atrobe tin cen, no tin cen of nos ta pone prioridadnan otro caminda. Anto mi ta kere cu e gobierno di nos actual tin cu wak un manera, mi ta kere e ministerionan tur sinta hunto wak con ta haci pasobra enseñansa sin un manera of otro, maske cu nos tin cu aproba presupuesto, pero mi ta kere den 2019 mester saca fondo pa enseñansa en bes di corta den dje mester dun'e algo bek. Mi coleganan cu a bay mi dilanti a señala diferente problemanan, retonan ku tin den enseñansa pa loke ta 2019. Mi ta kere, mi ta bai tin di nan ku nan a pasa den nan kaba, pero mi ta bai enfatisá den nan kohiendo un otro ángulo. Resientemente ta tin problema na skolnan pa tokante di dosentenan A pa bira dosentenan B. 2016 Sitek a firma un kombenio, un kombenant, i ta tin diferente punto. 48 punto, despues a saca 19 punto mas importante, tur ku intenshon di ehekutá nan ku bon intenshon pero nan no a wòrdu realisá. Nos minister di enseñansa wòrdu ke saka un karta kaminda e ta pidi pa e skolbestuurnan pa rekonosé esnan ku tin ku bai di A bai B, skal dieseis bai diesshete, pero e dokumento no tabata kompleto pasobra tabata falta un parti, e lajan. Aparte di bisa ta ok, mester a bisa kon ta yega na e fondo. Anto e pregunta ta bin mesora, Señor Minister, e karta ku Señor Minister a manda pa tur e skolbestuurnan, e no ta kompleto, falta un parti, e parti di likides pa kumpli ku e parti ei. Kon ta pará ku esei? Mi kolega papia awor di seguridat, ami ta papia di protekshon. Tin skolnan ku gewon ken ku ta ta kana drenta pasobra waya ta kibrá, porta no ta sera. Situashon hopi odido. Na 2014 Sitec a entregá un lei na gobièrnu. Kon ta parando ku esei? Ku e status di esei ta pa loke ta seguridat i protekshon na skolnan? Un par di luna pasá ta tin akshon na Fefijk pasobra nos tur sa, nos a tene den reunion aki den tambe, nos tur sa ku Fefijk tin ku sera. Nos tur sa i a bisa pero no por ser'é, bo por tira un basora bieu afó sin bo kumpra un nobo i a bisa ku ta bai lanta un Instituto Nashonal di Fish i Labor. A keda di atendé esaki den Diálogo Nashonal. Kon leu nos ta pará. I otro kos tambe klaridat, pasobra ei for tin un un bruashon, Fefec ta keda eksistí òf e e Instituto Nashonal di Fishi i Labor ta bin na lugá di Fefec. Dus klaridat riba e parti aki. Kon leu nos ta, ki dia nos por bisa ku por fin e Instituto Nashonal di Fishi i Labor t'ei. Diálogo demokratiko den enseñansa. Mi ta felisitá minister ku e parti ei. E departamento a kuminsá ku e diálogo, e reorientashon di enseñansa. Pero e sistema ta ku ta kuminsá mente trempan ku diferente tópiko. Mi a partisipá na unu, mi no no kompleto. I despues na final nos ta yega na un resolushon ku dos, tres tópiko. Pero durante e dia a trata mas ku diesinku tópiko. Mi ta kere tur dje sinku tópiko ku trata durante dia ta importante, pero e sistema ku e diálogo ta wòrdu tené ta pone ku algun punto ta kai afó i ta esnan mas importante so ta bini na final pa wòrdu atendé. Pues mi ta kere ku e mester revisá e sistema tambe ku ta tene e diálogo demokrátiko. Señor Presidente, un punto, transporte eskolar. Ultimo simannan, lunanan, masha den publisidat, diferente reunion, problema pasobra minister a purba di trese mehorashon den transporte eskolar. A resulta ku ta tin diferente keho e manera ku el a wòrdu introdusí i ku si en bèrdat el a logra e metanan ku mester logra. Mi ta komprondé a base di informashon ku mi a haña ku tin bus grandi ku ta wòrdu kompensá pa kilometrahe na kilometer i tin bus chikí pa kantidat di mucha ku nan transportá. Na momentu ku a laga e muchanan di diesshete aña bai ku ku konvoi, ta bisa ku en bèrdat no ta tin un sparmentu, al kontrario, e ta sali mas tantu gastu, pasobra e bus grandinan ku tin ku sigui bai E lugarnan ku tin ku bai ta sigui bai, bo ta keda paga nan pa base di kilometrahe, pues einan bo no spar nada. I di dos, e bus chikitu, e kantidat di muchanan ku no ta bai ku nan mas ta asina tiki, siendo ku bo mester paga den banda ei abc tòg pa e karchinan. Pues en feite e parti ku mester a drecha mehorashon esei no a trese. Pues un pregunta na minister kon leu nos ta, kiko e status ta, kon ta bai para ku transporte eskolar. Mi a komprendé tambe ku un profeshonal penshonado a ofresé su mes gratuitamente pa yuda e departamento. Anto e pregunta ta ki dia e trabounan ta kuminsá pa reorganisá henter e parti di transporte eskolar. Mi kolega papia tokante di higiena i limpiesa na skolnan. Mi a komprendé ku tin sierto skolnan a kuminsá haña basora ku skòp. Pues e yefrou skol i e muchanan tin ku yuda pa limpia skol. Si ántes e skolnan tabata wòrdu limpiá tur dia, awor aki ta dos bia pa siman. Anto e sobrá dianan ta e yefrou skolnan ku e muchanan tin ku. tene e skol limpi kual no ta nan tarea, ke men banda di tarea di juffrouw skol, sociaal werker, trese pan pa mucha, awor aki nan a bira interior higiene si, limpiesa tambe. Pues e parti ei tambe a bin kai riba e juffrouw di skolnan huntu ku nan muchanan. I huntu ku esei tin muchanan ku a bini di eksterior. Einan e higiena ta bini. Hopi bia muchanan aki no a wòrdu vakuná. Kon tin e kontròl di vakunashon di e muchanan aki? I tambe kiko ta hasi pa garantisá mas higiena na e skolnan? Último tempu, lamentablemente, Hopi hende perde trabou den nos komunidat. Tin mama sin trabou, tata sin trabou, konsekuentemente problema na kas, strès. E mucha ta eksperenshá tur esei, e ta bini skol ku strès. E ta bin seka jefrou di skol, e meneer di skol, e dosente, ta nan tin ku atendé kuné. Pero mi a komprondé ku e sosten pedagógiko edukativo ta hopi tiki. Mi a komprendé ku tin un kantidat di apenas dos òf ta tres sikólogo pa yuda e skolnan, skolnan ku tin kasi 500 mucha. Mi ke informashon di e parti di un aklarashon di parti di señora minister, señor presidente, kon esei tin ka di otro, kuantu profeshonal nos tin pa yuda e skolnan pa ora e muchanan tin problema. FMS, señor presidente. Señor Minister, informacion tin ta cu FMS ta violando su statutonan. FMS ta cumpliendo cu su metanan, cu su trabounan, cu su statutonan. Ta berdad cu ta enseñansa liber so nan ta atende cune, cu traduccion di buki. Si ta esey ta berdad, señor Minister, mi ke informacion, aclaracion tambe over di status di FMS, kico nos por spera pa FMS pa loke ta futuro. Mi kolega a papia tambe ariba riba over di VNV stelsel, pero mi ke bai un tiki mas dip den dje. Awor ki e sistema ta ku ta paga pa alumno pa kantidat di alumno den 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 klas. Anto mayoria di e skol bestuurnan ta purba hinka mas tantu alumno posibel den klas. Esei ta pone ku e dosentenan no tin atenshon sufisiente pa kada mucha. Esei ta pa motibu ku nan tin ku haña nan supsidio. E supsidio ta mará na e kantidat di mucha. Nos por kambia e VNVL-stelsel, tantu e sindikatonan, e dosentenan komo e skolbestuurdernan tur ta keha riba e VNV-stelsel. Tin ta intenshon di minister pa trese kambio den e sistema? Si ta esei, pa ki tempu nos por spera esei? Tambe supsidio ku skolnan ta haña no ta yega pa maatschappelijk werker. Maatschappelijk werker, dos ora so pa kada skol pa siman. E ta hopi kòrtiku, mirando kuantu problema e muchanan tin awor i kuantu mucha manera ta bisa ku strès pa motibu di e situashon finansiero, ekonómiko den nos pais, sosial tambe. Anto esei ta e dosente ta hañ'é ta atendé kuné na skol. Pero e no tin yudansa sufisiente. Ta apenas dos maatschappelijk werker so tin. Señor Presidente, tin diferente instituto ta duna opleiding den nos pais. Pero tin di nan ku no ta wòrdu rekonosé. Un ehèmpel tabata esun ku ta tin un bataya kampal ku minister ultimo tempu ei, ku tabata ABC Opleiding, ku segun mi ainda no a wòrdu rekonosé. Pero ki ta para di e alumnonan ei? Ora ku skol. Ora ku nan kaba e skolnan, ki ta para di nan kon nan futuro? Si nan diploma no ta wòrdu rekonosé, ki ta bai para di nan? Señor Presidente, tin skolnan ku no tin sufisiente material pa hasi nan trabou. Por ehèmpel, skolnan di dos tin ku bai saka fotokopí na dos. Ante material ku nan haña, ke fotokopí ku nan haña ei, kasi nan no por traha nan trabou komo debe ser. Pasobra, un ehèmpel, e kopínan ku nan haña ta ta pretu ku blanku. Ante opdracht, ora bo les'é ta bisa bo, tin un rònchi bèrdè, ku un rònchi hel, ku un rònchi kòrá. Ante mucha tin ku marka e rònchi kòrá, pero e kopí ta pretu ku blanku. Ke mende material ku e dosentenan ta haña pa traha kuné tambe ta laga hopi di deseá. Pues, un pregunta na Minister, kiko lo bai pasa na 2019? Nos por spera ku e dosentenan ta haña sufriente tools ku nan por hasi nan trabou komo debe ser? No tin werkboek. Tin método sí, pero no tin werkboek. Asina mi por nombra diferente kosnan ku mi sa tur no ta den man di señora minister, pero mi ta kere un tiki esfuerso si e departamento ku nos por drecha e situashon di manera ku e dosentenan por funshoná aun mas mihó den 2019. Atrobe mi ta bisa, si nos por ta inovativo, kreativo pa saka sèn pa otro departamentonan, pa otro nesesidatnan den nos pais, nos mester por ta kreativo. Ami no ta mind si e profeshonal lag'e kuminsá biaha kuater, sinku biaha pa aña, bai UNESCO, bai na Nashonnan Uní, bai bai Union Europeo, basta ku nan trese fondo, basta ku nan trese lo nesesario. Nos tur ta kea tur biaha ku ta biaha hopi, pero sin ta akinan bo por logra nada. Si gobièrnu no tin e sèn, nos tin ku bai buska e sèn. Anto si nos profeshonalnan tin ku tuma e kontaktonan, si nan tin ku biaha, basta ku nan bin ku resultado pa nos, pa loke ta nos yunan, mi ta kere ku nos niun lo bai keha pa esei. I mi ta terminá kaminda mi a kuminsá. Mi ta terminá kaminda mi a kuminsá, si nos por tin sèn, 400 miyon pa hinka den blòki. Si nos ta buska 200 miyon mas pa hinka den blòki, no mester por ta kreativo ku nos por saka sikiera 40 miyon pa nos hinka den nos enseñansa, den nos muchanan, den e parti ku nos tur ta bisa ta nos futuro. Danki, señor presidente.